Mo bann kamarad mama, parti mama pe dir, nou pe perdi labatay, lipou pe rann nou lavi amer, nou'nn rod tou solision. Medsinn lipou, pa marse. Lakre kankrela, pa marse. Pey fer andibwa ki rap nou koko latet, pa marse. Zordi, parti mama pe dir, sel solision se pik pou. Zame, zame, zame. Atann mo explike. Pik pou, se enn pey lipou ki pa zis pou lipou, me li pou lant tou, mo bann kamarad. Avek so bann ledan an asie ki double ek kanle ek bann ti lespas bien sere pou ki lipou ek lant tase. Silvouple. Ale, koze, koze. Me li pa pou bles nou koko latet avek tou sa asie ou pe dir la? Parti mama pe dir, sa pey pik pou la, li extraordiner. Li arondi dan so pwint par enn teknik lazer pou asir zot sekirite ek pa andomaz zot koko latet. Be mo tifi so seve amare boukou, li pa pou kas sa ti pey la? Non, mo bann kamarad mama, parti mama pe dir, aste pik pou, parski li solid, dirab, ekolozik, wi, ou kapav lav li ek delo bwi, apre ou reservi, e li pa pou sap dan ou lame, mem si ou zanfan pe zigile. Mo bann kamarad, sel solision se pik pou. Anou dir li ansam. Pik pou, pik pou, pik pou, pik pou, pik pou, pik pou, pik pou. Wey! Pik pou, adapte pou tou tip seve e li pa zis pou zanfan, li osi pou bann adilt, sirtou bann mama. Inikman an farmasi.